Khrihfa pa si hna seh, cun pastor te si hna seh, kei santlai lomi zong caan nan ka pek ve caah kaa lawm tuk hringhran. Atu hnu in cun pulpit cungah hin ka dir a fawi te ti lai lo. Asinain kum khat ah voikhat cu keimah nawl zong ka kai pah te ko lai ti zong kha ka van chim chap duh. Tuchun ni a chim ding kaa timhmi ha aho sin hmanh nan chim lai lo. Biathli si. Pathian biathli chim kaa tim. Biathli a si caah thuhmi a si caah ahohmanh nan chim hna lai lo. Nanmah nih i nunpi nan i zuam le nanmah nih nan i nunpi lai ah nan i nunpi ning tu ah mi nih an in hngalh sual hna sila i lak ve te ko hna seh. Biathli si caah ho sin hmanh nan chim lai lo ti kha a hmasa hon chim tak ka duhmi si. Bible cathiang ka rel lai. Matthai thawngṭha ngan 13 a hme 44. Matthai thawngṭha dal 13nak relnak 44 in ka rel lai. Vancung pennak cu lo chung i thuhmi rothil bantuk a si. Mi pakhat khat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn. A lung aa lawm, aa lawmh tuk caah a ngeihmi thil vialte kha a zawrh hna i a va kal ṭhan i a lo ning in a va cawk, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak seh. Biathli a si caah biathli cu saupi chim awk a ṭha lai lo ti kha nan rak theihthiam nan rak i lawm tuk cia cio ko lai a. Tawi te lawng ka chim lai biathli si caah. Hi biathli he kan nunnak ah cicang hmual ngei te kan i nunpi khawh nakhnga kha felfai ten rak ka ngaih piak u ti kha sawm kan duh hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin vawlei cungah a tlun len lio ah a zultu hna si hna seh, a sinah a rami mi tampi kha a cawnpiak hna tikah hin a biapi bik in a chimhmi hna le a cawnpiakmi hna cu vancung pennak kong a si. Cu vancung pennak kong a cawnpiak hna tikah hin langfang in chim loin bianabia in, tahchunhnak ah thilnu bianabia, changvut bianabia, thlaici vorhtu bianabia ti bantuk khin bianabia lawng te khin Bawi Jesuh nih a cawnpiak hna. Bawi Jesuh nih a chim duhmi le a cawnpiak duhmi hna bianabia kha a ngaitu mipi nih hin theih an rak i harh tuk i a sullam an thei kho hrimhrim lo. Cu tikah mipi nih kan Bawipa Jesuh Khrih a zultu hna sinah khan an timi cu, an zaimi cu, ziah kan Bawipa he a kan cawnpiakmi he ziahdah fiangfai ten hlangfang ten a chim ko lo biana bia lawng ten a kan chim, a kan cawnpiak tikah a chim duhmi sullam he kan thei kho bak lo, tiah an ti. Zultu hna nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih sinah cun, kha nangmah cawnpiaknak ngaih ah a rami mi tampi he bianabia lawng te na kan cawnpiak, na kan chimh tikah na bia an thei kho lo, an fiang kho lo. Zeicahdah fiang ten langfang ten a kan chimh ko lo tiah an zai. Cucaah cun zei ruang ah dah mah he tahchunhnak lawng ten na kan chimh tiah zultu nih Bawi Jesuh kha an hal. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu vancung pennak biathli timi cu mi zapi caah si lo. Hi a rami an dihlak ca hin a si lo, mi zapi ca a si lo, thuhmi a si caah bianabia in kaan chimh lengmang mi hna a si tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti hna. Tuchun ni caan ah hin Pathian biak awkah amah thangṭhat ding ah a rami zumtu nu le pa u le nau vialte kan dihlak nih hin cu vancung pennak thuhmi rothil cu kan co lai lo. A co dingmi minung tlawmte kan si. Minung ah vialte chungah hin cu vancung pennak rothil thuhmi rothil a cotu ding cu minung tlawmte kan si. Zaangfak tuk kan si ti. Pathian thangṭhatnak ah kan ra ve ko, hla kan sa ve ko, thla kan cam ve ko, Khrihfa upa kan ṭuan ve ko, nu upa kan ṭuan ve ko, si khawh tawk in thla kan cam, kan i pe, kan i hmang. Kan zapi te nih vancung pennak cu ro cu thuhmi rothil cu kan co lai lo. Zeicahdah kan zapi te nih kan co lai lo thuhmi a si caah. Cu thuhmi cu aho nih dah an co lai? Ka chim dingmi biathli cu mah te cu si. Hohmanh va chim hlah hau kan timi hna cu. Cu thuhmi cu aho nih dah an co lai? A cotu ding minung tlawmte. Cu minung tlawmte chungah cun nangmah kha naa tel kho ma tel kho lo naa tel ve a hau. Naa tel ve lo ahcun pumh lawng pumh lengmang, upa lawng ṭuan lengmang, thla lawng cam lengmang, biakinn phanh ve lengmang ṭungah naa tel ve lo si ahcun mi vanchia taktak na si lai. Voikhat cu phungbia cawnpiaktu sayapa nih kan Bawipa Jesuh Khrih kha Bawipa kaan zul lai tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih nih cenghngia nih kuan ngei a vate nih bu an ngei a asinain mi fapa he luchiahnak hmanh a ngei lo dakaw na ka zul kho lai lo te. Cu phungbia cawnpiaktu sayapa cu ka ruahnak ah mah hi lio ah hin Bawi Jesuh he a lungchung dihlak taktak in kaan zul lai tiah a rak ti lo caah lungthin a theitu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin ai kaan zul lai na ka timi he Zarkhat cu chim hlah. Nihnih, nihnih cu chim hlah. Nihin chun nitlak hmanh na ka zul kho lai lo ha tiah Bawi Jesuh Khrih nih hin a rak ti men lai tiah ka ruah. A thinlung a thinlung chung a rak hmuh ah hin ai ka zul hlah mi fapa luchiahnak hmanh a ngei lo fawh tiah a rak ti. Tlawmpal ah mipa pakhat kha Bawi Jesuh nih rak ka zul tiah a ti. Oh. Khat nih kaan zul lai tiah ka zul hlah law mi fapa luchiahnak hmanh ngei lo ti. Tlawmpal ah pakhat kha kaan zul lai ti hmanh a ti lomi kha rak ka zul la ti fawn. Rak ka zul la timi pa nih cun ka pa a thi ka va vui ta lai si ahcun mah dih cun kaan zulh lai tiah a ti. Rak ka zul ko. Mithi cu mithi nih va vui ko hna seh. Rak ka zul ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a zul. Aw, lungthin a theitu kan Pathian, lungthin a theitu kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun pakhat nih kaan zul lai timi kha ka zul hlah luchiahnak mi fapa luchiahnak hmanh ngei lo. Pakhat kha kaan zul lai ti hmanh a ti lo nain rak ka zul. Ka pa thi va vui ta ning. Poi lo, mithi cu mithi nih vui ko hna seh, rak ka zul ko. Jesuh a zul. Cu kong cu a zultu hmanh nih an fiang kho lo. Jesuh Khrih nih aa tinhmi le a duhnak le a tuah dingmi kong vialte kha a zultu hmanh nih an rak fiang kho lo. Zultu nih zeitindah an rak ruah? Hi vawlei ah hin a pennak a si te lai ah Kannih a zultu cu a keh le or ah a kan ṭhutter lai ah bawi rian a kan khanh lai ah cu bantuk kha bantuk rian ṭha kan tlai te lai ah ti hrawnghrang khin Bawi Jesuh a rak zulmi an tampi. Asinain a donghnak a phichuak a si te laimi an anmah hmanh nih an hngalh rih lomi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a rak theih dih chung caah Peter hmanh nih ar a khuan hlan ah voi thum tiang na ka hlawt te lai ti kha Bawi Jesuh nih a rak hngalh cia ko nain Peter zong kha a rak thim. Peter he a donghnak taktak ahcun Bawipa Jesuh Khrih cu a tung in vailam ah nan tah eh. Kei cu kan Bawipa Jesuh Khrih bantukin a tung in vailam tah ding ah kaa tlak lo eh. Ka lengtelet in vailam ah rak ka that ko tiah a ti te lai ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah ca hin lengtelet vailam tah zong a ngamh te lai ti kha a rak hmuh dih cia, a rak theih dih ciami si. Cucaah cun a rak thim hna hlan hin a thim dingmi minung hna thinlung ah a rak hngalh dih cangmi. Peter nih kha si ahcun kei he ka nupi ka kaltak, ka fale ka kaltak hna, ka inn le ka lo vialte ka kaltak dih. Cu vialte kaltak bak cun nangmah he kaan zulh lai, zeidah na ka pek lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih kha a ti bak. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a inn siseh, a lo siseh, a nupi siseh, a fale siseh, a kak a kaltakmi hna cu a let tampi in thluachuahnak a hmuh hrimhrim lai tiah Peter sinah kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a rak kamh. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih thuhmi rothil vancung pennak a cotu ding taktak sining kha an fian khawh ti lo caah voikhat cu kha a zultu hna kha rili ral ah Galilee rili ral khat lei ral ah khin khual tlawng hna usih tiah khualtlawn a sawm hna. Khualtlawn a sawmtu cu Jesuh si. Lawng cungah kai i a zultu 12 he tiah lawng ah cun an ṭhu. Khatlei Galilee rili khatlei ral kal awkah an i tim. Rili cung an kal lio ah thlichia le tilet fak tuk in a tho ciammam. Lawng chung khat in ti aa rong i dil. A zultu pawl hna nih hehchet ti in leh an ṭang. Ziah kan thi dih ṭung lai, tuah kan thi dih ṭung lai tiah an ṭang. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha lawng chungah dai tein aa hngilh ko. Peter nih siah Bawipa he tluk kan thi lai ma kan nung lai ti lak he nang dai ziar in naa hngilh ko tiah a ti ti si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan va ka bochan ve lo dah. Nihin ni caan tiang he tluk in nan sinah ka um bia ka chim, khuaruahhar thil ka tuah. Hmuhsaknak tampi nan cungah ka ngeih cang, mah cu bu ahcun nan va ka bochan ve lo dah. Thlichia le tilet kha dai u. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih thlichia le tilet kha dai u tiah a ti hna. Thlichia le tilet cu dai, dai zirziar ten, dai te ti lawng hmanh si loin dai zirziar ten an um a ti. Zultu pawl an khuaruahhar tuk. Ziah, hi pa hi khuachia ṭhawl, mizaw a damter ti lawng kan theih. Khuaruahhar thil a tuahmi tampi kan theih. Asinain thlichia le tilet hna hmanh nih dah ngei ko, a bia an ngaih ko hi pa hi. Zei bantuk minung he a si? Hi pa hi zei bantuk minung he a si tiah khuaruahhar in an zoh. Thlichia le tilet cung hmanh ah nawl a ngeihnak kha fiang tein an hmuh tikah an khuaruah a har. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih mi vialte a cawnpiak hna lio khan nanmah hika hmun ah a rami hna he zeiti ruah dah nan rat? Galilee rili kam ah kaan rak in cawnpiak hna lio ah khan rawl ka karhtermi ei duh ruah pei nan rat ko cu. Khuaruahhar thil ka tuahmi hmuh duh ah pei nan rat ko cu. Keimah thangṭhat duh le biak duh taktak ah a nungmi Pathian Fapa a si ti zumhnak bochannak taktak he keimah hmuh duh le zulh duh ruah nan rat ṭung lo. Khuaruahhar thil ka tuahmi hmuh duh men le changreu ka karhtermi ei duh men an pe nan rat ko. Johan sinah nan rak rat lio zong ah khan mui thilpuan ṭhaṭha in aa thuammi le muidawh a laammi hna zo ruah man an rat. Mipi a rak cawnpiakmi hna kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak ti hna. Kha thlichia le tilet a van daihter dih cang. An khuallam kha khatlei ralchan an va chuak. Hika kha Jesuh lawng chungah ṭhumi hi kan mino vialte mu Jesuh lawng chungah ṭhumi Jesuh he khual a tlawngmi hika le kha amah amah dang tein khual tlawng ve mi nannih zong lawng khat lawng hnih lawng thum lawng li lawng nga lawng ngan khual khual kan tlawng tuchun hi mu lawng pangan khual kan tlawng e Galilee rili kam ah rili cungah nan um lio caan ah khan Jesuh nih aa citnak lawng thlichia le tilet nih a den lio caan ah khan nan lawng vialte kha thlichia le tilet nih a rak den cio. A rak den cio. Jesuh nih thlichia le tilet a daihter lio ah khan nan lawng vialte kha a zapi ten an rak dai dih cio. Sakolomei lawng khan rak dai dih cio. Thlichia le tilet khan rak dai dih cio cang. Jesuh lawng chungah a ṭhumi hna nih cun Jesuh nih a daihter ti an theih. An i lawm tuk. An hna a ngam. A hrang ti lai lo. A hran zongah hi thlichia le tilet a daihter khotu kan Bawipa Jesuh Khrih kan pawngte a ṭhu ko ti an theih. An hna ngam tuk. Lawng dang ah a citmi pawl nih aw thlichia le tilet a dai cang. An hna ngam ngai voikhat cu. Sanain Jesuh nih a daihter ti kha ni nih cun an thei lo. Hi thlichia le tilet he Jesuh nih a daihter caah a daimi si ti an thei lo. An kir lei ah tah a hrang ṭhan sual hnga maw? Thlichia le tilet nih a kan deng ṭhan sual lai maw? An lungre a thei. An hna ngam kho bak lo. Jesuh sinah ṭhumi hna, Jesuh lawng aa cit vemi hna cu an kir lei ca zongah zei lungretheihnak hmanh um lo. Thlichia le tilet a daihter khotu Jesuh han pei kan si ram cu hi voi dang ah kan hngalh ṭung lo. Khuachia lawng a ṭhawl hna, mithi a thawhter hna. Rawl a karter, khuaruahhar thil dangdang phun tampi a tuah ko asinain thlichia le tilet hmanh nih a nawl an ngaihmi pa a si ti he kan rak theih ṭung lo. A duh tawk in hrang seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih um chungah hin cun tiah Bawi Jesuh lawng aa citmi hna, Bawi Jesuh nih aa citmi lawng chung a ṭhumi hna nih a duh tawk in hrang seh. Kan zei poi lo. An hna ngam tuk ah ṭihnak pakhat hmanh an ngei lo. Cu bantuk cun thuhmi rothil cu Jesuh he tiah ṭhut ṭia, Jesuh he tiah khual tlawn ṭia, a kal ṭimi hna lawng nih a duh tawk in hrang seh, a duh tawk in zei bantuk zong chuak seh, Jesuh he hen pei kan um ṭi cu ṭihnak an ngei lo, kan zei poi lo tiah an ti bantuk khan cu thuhmi rothil a co khotu, a hngaltu, a fiangtu, Jesuh he zungzal nunnak thlichia le tilet zong a daihter khotu a si ti a theimi hna nih hnangamnak le lawmhnak an ngeihmi bantuk hnangamnak le lawmhnak he tuchun ni caan a rami nih hin ngei u ti ka duh. Cu biathli cu nan nunnak i nunpi u ti ka duh. Covid zawtnak a rat len zongah Covid zawtnak nih an phanh zongah Bawipa kha chim ko amah nih ṭuanvo an lak ko lai. Ziah ka damter colh lo nan ti men lai. Na chim la cangka na dam colh lo zong khan Bawipa ziah na ka damter colh lo ti kha nangmah rian si lo. A chim kha nangmah rian si. A caan a zat ah an damter kha Bawipa rian si. Thlichia le tilet kha a caan a zat ah daih kha Bawipa rian si. Thlichia le tilet kha zultu nih ahohmanh nih an daihter kho lo. A thawh lio caan ah an lungre theih lio caan an lungre thei tuk ko. Zei can dah an lungre va theih. Thlichia daih ah khan an lung hna ngam tuk ah an i lawm tuk ah thlichia daih kha Bawipa rian si. Cucaah cun kan tonmi thil ah hin Bawipa kha chim kho u. Bawipa rian kha hngak ko u. Jesuh ha khual tlawng ko u. Jesuh ha tiah ṭin kal ko u, nan rian ṭuan ṭi ko u. Na hna ngam zungzal lai. Lawmhnak na khat lai. Nangmah fimnak, kanmah fimnak pakhat hmanh bochan ding um lo. Jesuh lawnglawng he i bochan u si law, cu thuhmi rothil mi zapi nih co khawh si lomi thinlung taktak lawng in va panh in va kawl le va hmuh khawh a simi a leng a par pavuan men in pumhnak ah rat sawhsawh, thlacam sawhsawh, thangṭhat sawhsawh, lungthin taktak tel loin kha bantuk kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih thumi ro thil cu mi zapi cah si lo a timi kha si. Cu thumi ro thil a co khotu na hnga ding cu naa thawhka te khan na thinlung dihlak taktak in Bawipa thangṭhat nun he tiah amah na thangṭhat le na biak e amah he tiah khual na tlawn ṭi amah he tiah na umṭi zungzal mi kha thuhmi ro thil a va hmuh ṭhan e a ngeihmi thil vialte a zuar dih a cu thuhmi ro thil a umnak lo hmun a cawtu cu an si ti kha tuchun ni caan ah hin kan chim khawhmi siseh law thawngṭha tawi te kan chimmi chungah a ṭhami a um si ahcun a ngaitu kan dihlak caah Pathian nih a thar thluachuah a kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Maw Bawipa, vawlei ah hin nangmah khamhnak hi mi zapi caah co hna seh ti na kan duhmi le na kan chiahpiakmi a si ko nain Bawipa mi zapi nih co khawh ding a si lo. Zei ruangah kan thinlung taktak in nangmah aan kawl i nangmah aan zumtu lawnglawng nih cu khamhnak ro cu co khawh ding a si. Cucaah tuchun ni caan ah na thawngṭha a theimi fanu fapa vialte zong nih hin kan nunnak taktak kan thinlung taktak in nangmah he aan kawl i nangmah he tiah a thu a dir a um a kalṭi zungzalmi kan si khawh nakhnga le na dawtnak thuk hi fiang tein kan theih kan hngalh khawh nakhnga kan nunnak ah kan i nunpi i Bawipa kan Pathian nifatin thlarau thazaang ṭhawnnak he a khatmi kan si khawh nakhnga ding ah hin Bawipa a thei ngaitu kan dihlak ca hin hi thawngṭha hi thluachuah na kan pek piak ko. Lunglawm Jesuh Khrih min thla ka cam ka biakmi Pa Pathian. Amen.